dějinách veriaceho ľudu sú dva vrchy, kde Boh urobil zásadné rozhodnutie. Ten prvý sa volá Mória, ten druhý Golgota. Na vrchu Mória žiadal Boh od človeka, aby obetoval čo mal najdrahšie. Na vrchu Golgota obetoval sám Boh to, čo mal najdrahšie. Na vrchu Mória dal Boh najväčšie zasľúbenie, v tvojom mene budú požehnané všetky národy zeme. To povedal Boh Abrahamovi a myslel na pána Ježiša. A na vrchu Golgota sa toto zasľúbenie slávne naplnilo. Preto cesta na vrch Golgota je ukončená a uzavretá. Ostáva cesta na vrch Mória, ktorá je ešte otvorená pre každého človeka. Aká je to cesta? Je to cesta viery. Dovolte prosím, abych z Božího slova přečetl ten úsek, který inspiroval bratra Milana Jurču. A budu ho číst v českém textu, a to z toho nejnovějšího překladu. Pokud chcete sledovat, 22. kapitola knihy Genesis. Po těch událostech chtěl Bůh Abrahama vyzkoušet. Řekl mu: Abrahame, ten odvětil: tu jsem. A Bůh řekl: vezmi svého jediného syna, Izáka, kterého miluješ, odejdi do země Mória a tam ho obětuj jako oběť zápalnou na jedné hoře, o níž ti povím. Začasného jitra osedlal tedy Abraham osla, vzal sebou dva své služebníky a svého syna Izáka, naštípal dříví k zápalné oběti a vydal se k místu, o němž mu Bůh pověděl. Když se Abraham třetího dne rozhlédl a spatřil v dálce to místo, řekl služebníkům: počkejte tu s oslem, já s chlapcem půjdeme dále, vzdáme poctu Bohu a pak se k vám vrátíme. Abraham vzal dříví k oběti zápalné a vložil je na svého syna Izáka. Sám vzal oheň a obětní nůž. A šli oba pospolu. To Izák svého otce Abrahama oslovil: otče, ten odvětil: copak, můj synu? Izák se otázal: hle, oheň a dříví je zde, kde však je beránek k zápalné oběti? Na to Abraham řekl: můj synu, Bůh sám si vyhlédne beránka k oběti zápalné. A šli oba spolu dál. Když přišli na místo, o němž mu Bůh pověděl, vybudoval tam Abraham oltář, narovnal dříví, svázal svého syna Izáka do kozelce a položil ho na oltář, nahoru, na dříví. I vstáhl Abraham ruku po obětním noži, aby svého syna zabil jako obětního beránka. V tom na něho z nebe volá Hospodinův posel: Abrahame, Abrahame. Ten odvětil: tu jsem. A posel řekl: nevztahuj na chlapce ruku, nic mu nedělej. Právě teď jsem poznal, že jsi bohabojný, neboť jsi mi neodepřel svého jediného syna. Abraham se rozhlédl a vidí, že vzadu je beran, který uvízl svými rohy v houští. Šel tedy, vzal berana a obětoval jej v zápalnou oběť místo svého syna. Tomu místu dal Abraham jméno Hospodin vidí. Dosud se tu říká: nahoře Hospodinově se uvidí. Hospodinův posel zavolal pak z nebe na Abrahama podruhé: přisáhl jsem při sobě, je výrok Hospodinův. Protože jsi to učinil a neodepřel jsi mi svého jediného syna, jistotně ti požehnám
a tvé potomstvo jistotně rozmnožím jako nebeské hvězdy a jako písek na mořském břehu. Tvé potomstvo obdrží bránu svých nepřátel a ve tvém potomstvu dojdou požehnání všecky pro národy země, protože jsi uposlechl mého hlasu. Abraham se pak vrátil k služebníkům. Vydali se spolu na cestu do Beršeby, neboť tam Abraham sídlil. Rozhodil vesmírnou tmou? Kto vás uložil do stredu síl, ozdobiac nebo perlami? A kto tie sily vytvoril? Mlčia diaľky tajomne, stoja priestory bez konca, spájajúc sa v blanky. Hviezdy, o hviezdy, komu svietite? Či sa ho vás skrýva to, čo ľudstvo veky hľadá? Odpovedzte nám, kto zbudoval ten vesmírny, ten prekrásny chrám? Je noc. Kraj dýcha teplým vánkom, oddychuje matka zem. Niekde ďaleko v inom kraji čaká na povel deň. Čaká. No teraz vládne noc. Jej čierny závoj tajomnú bázeň budí. Leží na stanoch, na očiach spiacich ľudí.
Či je to hlas hromu? Jeho úděr duní? Či sa větor ženě z rozdělených dolín? Či výkrik člověka, čo o pomoc volá, zazněl v mojom stáně? Abraháme! Poznal som nebeský hlas. Tu som. O, tu som, pane. Vezmeš svojho syna. Toho, ktorého miluješ, toho jediného položíš na oltár v obeť zápalnú. Ako dar. Padol som náhle, bleskom zrazený z nadzemských výšin na dolku zemi. Srdce prestáva byť, krv zmrtvela v žilách, počul som uchom, či blúdim vo snách, či blúdim v snách. Vezmeš svojho syna. O Bože, veď si ho dal. Urobil zázrak na zemi, veď on je kráľ, panovník všetkých zasľúbení, čo slávou ohromujú zem. Veď on je jediný, druhého niet. Vezmeš svojho syna. Mňa zabij. Syna mi neber, bez neho niet už života. Všetko sa zmení v púšť, ostane pustota, šedivá pustota. Vezmeš svojho syna. Či hriechy vyhľadávaš? Či egyptské viny? Či si ma za seba zahodil? Či ty si iný? Spálilo peklo živý raj, nevládzem vravieť, vzlikám len, nežiadaj. Nežiadaj. Vezmeš svojho syna. O, dieťa mojej staroby, spíš spánok neviny ako púčok bielej ruže. Synu, ach, ty jediný. Vezmeš svojho syna. Panovníku môj, vstanem už. Vo tvojej ruke životy, vo tvojej rozhodnutia, čo desom zastrú zem. Ktože som ja, malý červ, malý len. Vstanem. Však nech ma podopiera tvoja ruka skrytá, keď sa chvejem hrôzou. Hľa, vonku svitá. Thank you.
Otecko, pozri sa. Slniečko červené. A kde bolo v noci? Vychodí zo zeme. Otecko, prečo mlčíš? Ja ti volám a ty mlčíš. Kde to ideme? K horám, syno. K horám. Postaviť na nich oltár? Obetovať Bohu? Povedz mi, otecko. Na ktorú horu? A kde býva Boh? Kde máva svoje stany? Všade, synu. Na nebi, aj na zemi. Otecko, keď budem veľký, pôjdem oltár stavať. Pôjdem na hory sám. Dám Bohu obeť tiež, ako som teba videl dávať. Nebudeš sa o mňa báť? Otecko. Tri dni som išiel, tri noci bdel. Hľadal som zrakom pohaslým ten strašný cieľ. Však oheň vidím, oheň, oheň červený, však výkrik počujem z duše ozvený, otecko, otecko. Plamene šľahajú, spaľujú už všetko. Kde je môj Boh? Kde je? Oh. Tri dni som išiel, tri noci plakal, hodiny do nebies hľadel a čakal, čakal. Tri dni som išiel, tri noci strácal seba. Odpoveď som hľadal, túžobne z neba. Rozprávaj sa, hospodine, rozprávaj sa so mnou. Hovorím hlasom zeme, keď si mi rozkázal opustiť Ur Chaldejskú pochybnosť, nebola v srdci. Išiel som razom. Vtedy sa priatelia smiali. Pozrite, blázon. Keď si mi syna zasľúbil v proroctve svätého slova, čakal som. V rukách som ho zbieral. Do očí planých pochýb ja som nepozeral. Ale roky uplynuli a žena prestala čakať. Veď bola starená. Nevráti sa mladosť dávno stratená. Vtedy nielen svet, i ona sa smiala. Starobe syna. Nemal som výčitku. Nevolal, že tvoja vina. Dnes, keď zasľúbenie žije, riekol si zabi. Možno som naozaj blázon. Slabúčky, slabý, čo všetko slepo plní. O, ale nemôžem. Či môžem byť iný?
Nie som hrdina. Bezmocný starec som. Ak ti je bezmocnosť milá, pohliadni, hospodine, u mňa sa skrýva. O, by som bol stromom, lesom, vrchami. O, by som bol oblakom nad hlavou, čo ho zrieť. By som nebol človek a nevedel myslieť. Ustal som. Ustal som bojovať. Myšlienky už odchádzajú, tratia sa, ako na súmraku deň. A ja nemám inej cesty, len ísť, ísť len. Tedy blesk poznania v duši mi svetlo rožal. Nie, nie je to klam. Keď máš moc život dať, tak si i smrti pán. Malý tejto zeme nemôže ti radiť. Počuj ma, o Bože, tvoja moc i z mŕtvych skriesiť mi ho môže. A tu som cítil, že sa dožil a do duše nová sila vlieva, že už nie som ja, ale že sa volám viera. Tri dni som išiel, tri noci strácal seba. Potom v ten tretí deň niečo sa do zraku násilne dobíja. Zhliadol som dopredu, hľa, vrchy, išli sme cez hory sami, otec a syn. Krok za krokom hore, šiel som s ním, ešte s ním. Otecko, kde máš ovečku? Čo dáme na oltár? Hospodin opatrí, Hospodin určí dar. A tak sme išli ďalej, otec a syn. Počul som nárek dolín, bľačí stádo splašené, kvíli niekto v zúfalstve, že my ideme. Ako sme išli, hýbali sa skaly, klaňala sa tráva zelená, poklonil sa i les, i všetko vôkol, čo meno má, i čo je bez mena. No my sme išli ďalej, krok za krokom ďalej. Letela vetrom. Hľa, ide Abraham, ide otec týchto krajov, ide pán, náš pán.
tom jsme zastali. Otec a syn. Ještě jsem bol otec. Ještě sní. Stromy sa chveli, skláňajú z koruny ku mne. Príroda celá, príroda v celom jej počte, šeptala mi príhovor. Čo robíš, otče? Staval som stavbu z kameňa. Posvetný oltár jemu. Prvý. Druhý. Ďalší na seba som kládol kameň ku kameňu. On mi pomáhal tiež. Kamienky nosil malé vo svetom zhoň, v detskom čaká. O, Hospodine. Do posledného kameňa srdce som vložil. Nemám ho už viac, už oltári bije. Už zmolkol výkrik, čo v duši stále znel. Nie, nie, všetko už zmolkol. Z druhého brehu hlas ešte počuť. Ozvali sa nebesia. Mlčali oni. Môj syn sa ozval. Otecko, ja sa ťa bojím. Bojím sa. Nepočul som nárek. Boží blázon hluchý je. Nevidel som prosiť oči. Môj zrak nežije. Nie. Nepočul som vietor, ako bôľom zavíja. Nevidel som plakať vrchy moria. Ja som jeho hľadal. Poslednú silu duše do oka som vložil a hľadím, kde si, o Hospodine, kde si? Ja som jeho hľadal. Poslednú silu duše na jazyk som vložil a volám, kde si, o, kde? Hlas letel k horám a odpoveď čakal. Ale len zmlknuté stromy dýchať som počul. Ozvena od skál vzlietla a na krídlach nesúc tmu čierne zažala svetla. Treba uchytiť nôž, treba zdvihnúť ruku, treba srdce synovo prebodnúť. Kto to urobí? Kto bude kráľom bláznou? Kto si ľudsko spoláme? Niekto akoby šepkal. Ty. Ty, Abraháme. Ja, Abrahám, majiteľ stád a pastvín, ja pútnik a kočovník Boží, čo stany staval raz tu, raz tam. Ja Abraham, majiteľ zasľúbení, čo veľkosťou ohromujú zem. Ja sluha Boha najvyššieho som v tretí deň na vrchu moria stál vyplniť Boží rozkaz. Hoc nohy nemali sily stáť, hoc pľúca nechceli vydať dých, hoci strach dušu zviera a páli v plameňov zlých,
Sila poslušnosti do činu ma volá v rozkaze Božom. Nuž zdvihla sa mi ruka so smrtiacím nožom. Abraháme, Abraháme! Rukami sklesla. Život sa vrátil v telo. A nádej bleskom zažala srdce. A nádej ohnivo planie. Teba som čakal, ó Hospodine, teba, ó Pane. Vrchy splesali radostným hlaholom, zšumeli konáre stromov, volali lesy do dolí. Zmlknite všetky hlasy. Hospodin hovorí, Hospodin. Nevzťahuj svoju ruku na toho chlapca a neučiň mu ničoho. Teraz už viem, že sa bojíš Boha, že láska k synovi poslušnosť k Bohu nepoláme, že si víťaz nad sebou, o Abraháme. Abraham. Na samého seba prisahal Hospodin, tvoj večný Boh, že ťa požehná slávou hviezdnej oblohy vo všetkých národoch. Čo do množstva, budeš pieskom na brehu mora. Čo do slávy, zdedíš bránu nepriateľov. Čo do odmeny, budeš v lone držať duše mojich verných. Čo do úcty, budeš otcom veriacich, kým pôjde zemou pokolenie. O Abraháme, Abraháme. Keď sa valí povodeň, rozlejúc vody v kraj, ako keď úrody plná zem naplní humná a sýtky, ako keď príde nečakane niekto duši blízky, niekto ako drahý host. Tak prišlo v plnosti ku mne šťastie a radosť. Ožilo staré telo, Boh ma postavil na nohy. Volal som za svedka celú zem. Nie blázon úbohý, ale panovník. Ale pán. Volal som, volal hroby otcov i kolísky synov.
Pozrite, čo mi urobil Boh, keď vdýchol slávu do mojich šľapají, keď mi zjavil budúce dni, nič mi nezatajil. Zatrúbte krajinám a vekom, zatrúbte nahlasitý roh, čo mi na vrchu Mória zasľúbil Boh. Syna som na rukách držal. Syna som k srdcu tisol a počúval dušou, ako mu srdce kivotá. Dostal som darom druhý raz syna. Lásku môjho života. Plakal som nad ním a moje slzy padali na jeho tváričku bielu. A moje slzy vrátili stratenú detskú vieru. Na rukách mi vzlíkal. Otecko, ach, otecko. Počúvaj ma, synček, rozpoviem ti všetko. Keď vyjdeš večer pred stany a pozrieš hore, čo vidíš? Hviezdy na nebi, svety medzi hviezdami. Keď vyjdeš ráno do dolín, čo leží pred tvojim zrakom? Pastvy a stáda, vrchy a hory. Nevidíš Boha? Nie. A predsa On to stvoril. Na jeho slovo povstalo nebo, na jeho i zem, na jeho vznikla noc i slný slnečný deň. Na jeho slovo povstal človek, život na zemi i nebeský ráj. Že všetko je v ňom a z neho, to si, synu môj, pamät. A tvorca zeme, človeka, nad otcom tvojim zmiloval sa podivne. Z otcovskej vyviedol ma zeme, nie preto, že tam nebol chlieb, nie, preto nie. Vyviedol ma, aby som sa veriť a dôverovať naučil. Vždy a z celého srdca, zo všetkých svojich síl. Veril som a požehnanie išlo so mnou. Požehnanie Pána padalo na môj dom ako rosa z rána. A keď vo viere som sa sklátil, prišiel Egypt. Tam som ho stratil. No tam som ho i našiel znova, keď ma on vyhľadal. Či treba ďalšie slova? Syn môj, Egypt ti pomoc nedá. My z jeho sveta nie sme, i keby zadarmo dával, nakoniec všetko vezme. Preto dôveru svoju vždy Bohu daj. To je to druhé, čo si, synu môj, pamätáš. Mám oči staré. Dobre nedovidím, no videl som skazené mestá, čo rúhali sa Bohu. O, videl som Sodomu a Gomoru. Chráň sa, synu hriecha. Nech je tvoje oko čisté,
nech je svěcou těla. Za hriechom sa diabol skrýva a nie vymyslená báj. To je to tretie, čo si, synu môj, pamätaj. To posledné, o čom ti chcem vravieť, je udalosť dnešného dňa. Dieťa moje drahé, povedz mi, miluješ ma? Otec ťa miluje. Viac. Viac ako majetky, zlato. Viacej ako seba. Veď som ťa dostal podivne, do daru z neba. No nad tvoju bytosť Boha milujem. Chápeš to? Túto svoju lásku do dedičstva dávam, ti odkazujem. Boha z lásky poslúcham a z lásky vyviera svetá bázeň pred ním. Poslušnosť jemu. To je to posledné, čo ti chcem dať. Čo nesmieš nikdy zabudnúť. A vždy si pamätať. Povedal som všetko. Pozri sa, nad hlavou letia vtáci a miznú v neznáme. Kedy skončí ich let? Kedy ustane? Doletia raz a pominú. Nemá večnosť domov na našej zemi, všetko sa v bolesti rodí, hynie, mení. Vyletel som letom viery vysoko, vysoko nad zemský kraj a letím vierou ďalej, ďalej na krídlach viery ku svojmu cieľu. Koho už vidí? Stvoriteľa zeme, spasiteľa duší, nebo otvorené. Ó, synu, dostal si zasľúbenie, krídla si dostal hneď, nuž vzlietni teda, vzlietni a za mnou leď.
Abraháme. Abraháme, Abraháme. Mirku, Milane, Růženko, Jirenko, Marie, Pavle, Ríšo, Pavle, Pavle. Drazí přátelé, bratři a sestry, neslyšeli jste takhle to volání? Jestliže je Pán Ježíš Kristus a skrze něho Pán Bůh dnes v podvečer mezi námi a jakože je, tak zde opravdu zní Boží hlas. Je to divné, ale Pán Bůh potřebuje nás a Pán Bůh nás volá, Pán Bůh po nás něco chce. Chce po mně mé děti, mého syna. Chce po tobě tvoje mládí, tvoji krásu. Chce po tobě tvoje bohatství, tvůj dům, tvoje auto. Je to divné, vážení přátelé, ale víte, co po nás chce? Ach, dej mi, synu můj, dej mi mé srdce, tvé srdce, dej mi tvé srdce. Staň, svítá. Staň, svítá, skutečně svítá, nevidíte to? Necítíte to ve svém nitru, že svítá? A že máte jít, že vás Bůh volá? Že tě zve k sobě? Tam, kde on všechno, ale všechno opatří. Tam, kde se uvidí, kde uvidíš jej. A kde budeš vidět nejen jeho slávu, jeho moc, ale ho budeš vidět jako toho, který miluje. Protože, drazí přátelé a bratři a sestry, když ty věci pominuli, tak zkusil Bůh Abraháma. Abraháme, teď jsem. Vstaň a vezmi syna svého, toho jediného svého, kterého miluješ. A jdi do země Moria a tam jej obětuj na jedné hoře, kterou ti ukáži. Opravdu zkusil Bůh Abraháma. Opravdu zkusil Bůh jenom Abraháma. Kdykoliv se dostávám, a je to poměrně dost často, právě k tomuto úseku Božího slova, vždycky mé nitro přímo sebře pocit bolesti. A zároveň radosti. Je to takové nějaké smíšené, tak jak celý ten příběh nás k tomu vede. Opravdu zkusil Bůh Abrahama. Ach, drazí, jaká to byla strašlivá zkouška. Když ten všemohoucí a vševědoucí viděl, jak přesto přeze všechno poslušně jde otec, a jak velmi poslušně jde syn. A jdou spolu. A přesto přes všechno, k čemu se schyluje, přesto jdou oba spolu. Jdou spolu. A otec, ne ten pozemský, který se na to, na všechno dívá, co se děje, který to pozoruje, ale ten otec nebeský ví to velmi dobře, že až pominou určité věci, až nastane ten pravý skutečný čas, kdy on bude muset říct svému synu, jdi synu a pojď synu, jdi, jak je to o tobě psáno v písmích, jdi na tu horu, jdi na ten vrch a já sám na tebe vložím dřevo, na němž ty přineseš tu jedinečnou oběť,
Ale kéž by byla jenom zápalná, ach, synu můj, to nebude pouze a jedině zápalná oběť. To bude strašlivá oběť za viny, za provinění všech lidí na světě. Hruza hříchů, který je k tobě odporný, tak jako mě, který stejně tak jako já nenávidíš. Ty pro svou poslušnost a lásku ke mně, ty pro svou poslušnost ke mně a k lásku k lidem, na sebe vezmeš tuto hrůzu, tuto nenávist, hřích, aby si zemřel, protože, ach ano, v zemi Moria, nahoře Moria, tam se vždycky opatří, tam se vždycky opatřilo, ale za tebe, můj jediný milovaný synu, drazí přátelé, za Pána Ježíše Krista, neopatřilo se. Nebylo zvířátka, nebylo člověka, nebylo anděla, nebylo nikoho. Byl zde jen on sám jediný, obětovaný a obětující se. Právě proto, aby i dnes večer mohlo k tobě a ke mně, ke každému z nás znít Boží slovo. Dej mi své srdce, to srdce, které je obtíženo hříchem. Dej mi sebe samého, jaký jsi, pro tu oběť, kterou jsem přinesl, pro tu slávu, která za tím vším stojí. Přijdi, dej se mi. Víra. Víte, drazí přátelé, ten příběh má mnoho podob. A jednou z těch podob je, nevím, jak se rádi koukáte do krajiny, ale já velice rád, já se strašně rád vozím třeba autem nebo vlakem, abych viděl před sebou krajinu. A čím je těch kopečků tam víc, tím je to jaksi takové milejší a pěknější. Ale málo kdy máte kopec, i když jsou takové kopce, který vám tak nějak vyroste přímo před očima z roviny. Představte si na tomto rovném stole na jednou homole nějaká. Stojí tam kopec. Rovina a kopec. To není případ hory Moria. To není případ většiny hor. Co pak je tam, kde jsou hory? Tam jsou údolí. Jestliže, a nemáme důvod k tomu, abychom tak neučinili, vezmeme, nebo vyjdeme z předpokladu, že vrch Moria je to chrámové, ta chrámová prostora v městě Jeruzalémě, pak ta vyvýšenina, ten kopec, který tam je, má před sebou prakticky ze dvou stran dvě údolí. Víte, a mě přímo, když jsem uvažoval z tohoto hlediska o hoře, o vrchu Moria, mě přímo šokovala ta skutečnost, že pod tímto vrchem Moria je údolí Gihon. Já nevím, co vám to říká. Ale vy, kteří znáte Boží slovo, vy víte, co to je údolí Gihon. A co se tam dělalo? Tam se pohanským bohům, tam se Molochovi obětovali lidské oběti. Tam se přinášeli děti v oběť. Tam se dělalo něco, co Pán Bůh nenávidí a nenáviděl vždycky. A teď si představte Abrahama. Podívejte se na něho z tohoto hlediska. Abraham velmi dobře zná svého Boha. Vždyť se s ním. My si to tak teď rádi říkáme. Ne sice, víte, s pravým živým Bohem v té jeho nesmírnosti, v té jeho neviditelnosti, ale s ním, kterého známe i my dnes tak důvěrně, s tím, který je někdy nazýván andělem Hospodinovým, s tím, který je sám Boží syn, tedy s tím, kterého dnes můžeme tak důvěrně nazývat Pán Ježíš, s ním se setkal tváří tvář, jeho vítal ve dveřích svého stanu, k němu vyslovoval svoje modlitby,
On to byl, který ho oslovil i na té hoře Moria. Víte, to je něco úžasného. Ten posel Hospodinův, nebo jak kraličtí překladají, anděl Hospodinův. Z celého toho příběhu vidíme, že to není pouze nějaký posel, ale že to je on sám, ten, který se díval na tuto poslušnost Abrahamovu, ale prosím i Izákovu. Nechávejme Izáka stranou. A Pán Ježíš Kristus to viděl, tedy Boží syn, řekněme to takhle, je toho svědkem a ví, takhle to jednou bude, ach Otče, a přece půjdeme oba spolu. Jenže na tom vrchu, který je sotva půl kilometru odtud, na tom vrchu já nebudu slyšet, že se za mě našlo v trní zvířátko. To já budu mít na své hlavě trnovou korunu. To budu já, který bude vězet v tom trní. A také se tam neozve hlas. Neozve se hlas, nevztahuj ruce na dítě. Ale naopak to budu já, který budu volat. Bože můj, proč jsi mě opustil? Ta dvoje zvolání, drazí přátelé, byli bychom rádi, abyste si dnes tak nějak vzali do svého nitra, do svých představ, abyste o nich uvažovali. To zvolání Abraháme, Abraháme, které si ale přeložíte do svého vlastního jména, tak jak se kdo jmenujete. A to zvolání Bože můj, proč jsi mě opustil? Byla položena otázka. Dnes byste vy měli dát odpověď na tu otázku a říct si pro mě. Kvůli mně jsi byl, Pane Ježíši Kriste, opuštěn. Kvůli mně jsi trpěl. Kvůli mně jsi zemřel na kříži. Kvůli mně tekla tvoje krev. Abych já, hříšný člověk, abych já, který si to naprosto nezasluhuji, mohl ve vyznání a v poznání, že ta nesmyslnost toho, co se dělo, byla hlubokým významem a smyslem, jedinečným významem a smyslem. Abych já se mohl postavit na stranu věřícího Abrahama. Tak, jak ten Abraham věděl, že ačkoliv zde jde o zdánlivý nesmysl, co o něm Pán Bůh chce, přece šel, protože Bohu věřil. Tak, drazí přátelé, i vy, možná, že máte ve svém vnitru všelijaké zmatky z tohoto hlediska. Víte, oni to většinou tak bývá, že člověk má zmatené představy o Bohu. A chce tyto zmatené představy o Bohu nějak stále prosazovat ve svém životě i v životě jiných lidí. Ale údolí Gihon a vrch Moria. Běžte kolem údolí Gihon a běžte nahoru. Běžte tam, kde za vás a pro vás Pán Bůh opatřil. Běžte tam, kde pro vás a za vás se uvidělo a uvidí. Běžte cestou víry. Pán Ježíš Kristus, když šel na to vyvýšené místo, lebky, Golgoty, tak předtím také procházel údolím. Ono totiž tam vedl, mimo údolí Gihon je ještě jedno údolí, ono je tam víc, ale o těchto dvou bych chtěl vám něco povědět. A to druhé údolí, víte, tím druhým údolím protéká potok Cedron. A tímto údolím šel Pán Ježíš tou cestou na kříž ve skutečnosti, že přešel přes potok Cedron a vyšel nahoru Olivovou na úbočí té hory do zahrady Getsemanské, kde bojoval ten přetěžký boj, jak to z Božího slova známe. A ten potok Cedron, víte, ten tam také zaujímá takové zvláštní místo a je dobré si to uvědomit. Tam totiž z té chrámové oblasti, víte co, tam stékaly splašky. Tam se dokonce do toho potoka Cedron házelo smetí z chrámové oblasti, odpadky, které tam už nepatřily. Tam šel Pán Ježíš, tam si zvolil cestu na svoji horu Moria, cestu na Golgotu. Tam šel, když si před ním stejnou cestou utíkal prý z Jeruzaléma David. Ale to je jiný příběh. Ale patřící k této věci, víte,
mě u toho zaujímá zase u této skutečnosti toto. Tam, kde je smetiště, tam, kam stékají splašky, a třeba i chrámové, já jsem pevně přesvědčen, že vy všichni, kteří jste sem přišli, máte určitý vztah k náboženství. Asi těžko byste sem šli, kdybyste ten vztah neměli. A to je vztah k chrámu. Já ho teď nechci naprosto kritizovat, protože zde nejsme. Ale abychom si toto uvědomili, že naše lidská náboženství jsou většinou takovýmito splašky, takovýmito odpadky, které odpadají z toho pravého, skutečného chrámu. To, co my si z Božího slova bereme, to, co my chceme nějakým způsobem sami třeba Bohu přinést, to jsou ty odpadky, které patří do toho potoka Cedron. Ale víte, teď se děje něco krásného. Boží syn tam jde. A dovolte mi to říci takhle. A tam, kde Boží syn jde, tam místo odpadků, splašků, místo nečistoty, kudy projde Boží syn, ejhle, tam je zahrada. Tam je plno oliv, tam je plno olivového oleje, tam je plno Božího ducha, který on přináší a který on dává. To všechno na té cestě na svou horu Moria, na té cestě na Golgotu, kde Pán Ježíš Kristus za nás, za všechny se obětoval, abychom vírou v něho, vyznáním hříchů, jej směli přijmout jako svého spasitele a stát se tak Božími dětmi. Víte, ale tak, jako nahoře Moria, Abraham z Božích rukou přijal, jak to čteme v epištole Židům, Izáka jako vzkříšeného, protože takto u sebe, a my jsme to i v té básni slyšeli, že takto u sebe uložil, že ten, který má moc nad smrtí, on má moc i vzkřísit z mrtvých, a proto Izáka jako vzkříšeného přijal, tak my dnes vám zvěstujeme sice Krista ukřižovaného, ale který je živ. Živ v našich srdcích, živ v srdci vnitru každého člověka, který jej přijal a který i dnes je zde připraven a s takovým voláním tebe tě k sobě zve něžně, aby si se také ty mohla stát Božím dítětem, vírou v něho nastoupit cestu, při které budete vždy znovu zakoušet, že se víra proměňuje ve vidění. Tam na těch horách, tam se uvidí, již smíme pozdvihovat z hůru oči k tomu, kterého smíme vidět v jeho moci, v jeho slávě a v jeho příchodu. Amen. Golgota, Golgota, Golgota.
rád by som vás všetkých zahrnul, tak pojal do toho prekrásného oslovenia, ktorým vyjadrujeme veľmi vzácny vzťah medzi ľuďmi. A preto si vás dovolím všetkých úprimne osloviť, moji drahí priatelia. Aký to má zmysel, že vôbec ešte sa pripájam s niekoľkými myšlienkami v závere tohto stretnutia, tohto nášho programu. Každý človek je tak trochu iný a mňa úžasne premáha Božia láska v tom, že nám vychádza v ústrety tú väčšiu polovicu cesty a podľa miery úprimnosti, s akou ho my hľadáme, Pán Boh nachádza spôsob, akým preniknúť do srdca každého z nás. Moje krstné meno je Tomáš a ja som našiel mnoho analogií medzi mojou povahou a tým biblickým Tomášom. A iste pochopíte, na čo mierim, že ma láska Pána Ježiša tak úžasne premohla práve v tom, že on rešpektuje všetky naše potreby a nezavrhne nikoho, pokiaľ potrebujeme dôkazy o jeho existencii, o jeho láske. On nám ich poskytne. A poskytne nám ich práve toľko, koľko ich potrebujeme. To je tak premáhajúce, že medzi 12 sa, medzi učeníkmi, už 11 po zmrtvých staní Pána Ježiša sa našiel jeden, ktorý prehlásil, že neuverí, pokiaľ neuvidí. A Pán Ježiš hľadal a našiel príležitosť, aby dovolil Tomášovi nabrať si tými rybárskymi prstami a rukami práve toľko dôkazov, koľko ich potreboval. A to je naozaj moje úprimné vyznanie pred vami, že tiež som tak skúmal mnohé veci v Božom slove a som nesmierne vďačný, že všetky tie rozporné veci, ktoré sa mi na prvý pohľad zdali ako kameň úrazu, premenil na dôkaz o tom, že úprimne a nadšene vyznávam ja z Božej milosti, môj Boh a môj Pán. Je úžasné, že keď si predstavíme, aký bol život krásny, keby každý z nás bol obklopený iba samými priateľmi. A máme tu pred nami ešte, každý pred sebou ešte reálnejšiu možnosť, ešte úžasnejšej premeny ľudských vzťahov, pretože ten reálny a nezničiteľný základ pre tú premenu ľudských vzťahov z tých priateľských ľudských na hĺbšie, na vzťahy medzi bratmi a sestrami v jednej Božej rodine, tento nezničiteľný základ dal a položil sám Boží syn, keď zostúpil do tejto našej pozemskej sústavy. A ľudia ho normálne videli, počuli, dotýkali sa, videli jeho skutky, videli ovocie jeho života a boli premožení jeho láskou. Mám jednu túžbu, keď toto hovorím, drahí priatelia. Chcem týmto z vlastnej skúsenosti, ako som na začiatku hovoril, potvrdiť, že Pán Boh nie je vyberačom osôb. Jeho vôľa je, aby všetci ľudia boli spasení. A tieto možnosti stoja pred každým z nás. Toho dôkazom je aj tento večer. Nemal som o nič väčšie predpoklady k tomu, aby som sa stal Božím dieťaťom,
ako ktokoľvek iný z mojej generácie, z mojich rovesníkov. A je tomu tak v každej generácii, aj dnes. Ide len o to, o jednu jedinú vec. Priznať, že potrebujem Božiu pomoc. Nikto z nás nemal kurz života pred svojim narodením. Ak si túto jednoduchú pravdu o sebe uvedomíme, že si musíme žiť svoj život hneď na ostro, málokedy sa nad tým zamyslíme. My si musíme žiť svoj život hneď na ostro. Tak verím, že nám všetkým bude veľmi vzácna každá rada pre život, podaná v pravej chvíli, v tichosti, bez okázalostí, jemne a s láskou. A keď si dobre všimneme, tak charakter takýchto rád pre život môj i pre život tvoj, charakter takýchto rád má práve učenie Pána Ježiša Krista, ktorý je tichý a pokorný srdcom a učí ako taký, ktorý má právo a ktorému je daná všetka moc na nebi aj na zemi. Každá ľudská bytosť je energeticky aj časové limitovaná. Preto tá výzva Božieho slova, aby sme vykupovali čas, znamená z určitého hľadiska aj to, aby sme za tých niekoľko rokov života, ktoré máme k dispozícii na tejto zemi, stihli získať tie najdôležitejšie informácie o našej duši. Len takú malú zmienku by som si dovolil, že v súčasnosti môžeme hovoriť o explózii informácií. Je ich strašne veľa a šíria sa úžasne rýchlo. A my venujeme svoju pozornosť všetkým informáciám, to je správne. Ale nadovšetko skúmajme okrem zaujímavosti, pravdivosti, ešte aj užitočnosť informácií. Existuje obrovské množstvo neužitočných pravd a bývajú podávané tak pútavo, že môžu vzbudiť dojem veľmi lákavej, emocionálnej alebo mentálnej pastvy, ale čo z toho? Iste by bolo celkom zaujímavé vedieť napríklad, aký je celkový počet rôznych tvarov domových kľúčov v Londýne. Alebo poviem druhý extrém. Bolo by iste zaujímavé vedieť, za akú dobu preskáče kobylka lúčna z Káhyry do Kapského mesta. Pre našu dušu je však dôležitejšie vedieť, akým kľúčom sa otvárajú dvere do neba. Lebo pre našu dušu je naše telo len prechodným sídlom. Je až neuveriteľné, že štatistické údaje, mnohorazí tak absurdné, sú populárnejšie ako tie najrozhodujúcejšie skutočnosti o našom bytí. A pritom, čo sa týka významu pre život, ide častorazí o niečo podobné, ako keby niekto celej rodine za dlhých zimných večerov prečítaval stránky železničného cestovného poriadku. Aj my napredujeme. Každým dňom sa nezadržateľne blížime k cieľu. Pred každým z nás je cieľ. Ale je to cieľ, ktorý sme si sami zvolili. Toto právo zvoliť si svoj vlastný cieľ je ukradnuté. Máme ho všetci ako dedičstvo po prvom človekovi. Avšak napriek tomu z veľkej Božej lásky je daná pomoc skrze vieru v Pána Ježiša Krista každému, aby sme tento život na tejto zemi
prežili radostne a víťazne. Ja som už počul mnoho veľmi pôsobivých a krásnych svedectiev, a to nezávisle na veku ľudí, ako Pán Boh nádherne zmenil ich život zo dňa na deň. Uvedomujem si v tejto chvíli, že moje svedectvo nemá tento náboj tej náhlej zmeny, lebo ja som svoje rozhodnutie neurobil včera. Tak sa pýtam, čo by pomohlo, čo by mohlo umocniť účinok tohto môjho svedectva. A možno by to bola poznámka, že už 30 rokov tieto veci cieľavedome skúmam a poznávam, že Boh je mocný, je všemohúci a že je láska. Ale čo je to 30 rokov? Niekto by mohol namietať. Lenže nie som prvý a ani nie som jediný. Bolo tu už svedectvo našich rodičov, prarodičov i svedectvo prvých mučeníkov, prvých učeníkov a spojite cez všetky generácie až od Abraháma a to už je pekný počet rokov, storočí, tisícročí. A tak tento most ponad všetky veky, tento víťazný oblúk ponad celé dejiny nemá ani najmenšej trhliny, pretože sú to dejiny lásky a láska je pojivom dokonalosti. Aj v živote každého z nás tieto slávne skúsenosti môžu začať vierou. A ešte prvú, schopnosťou počuť Boží hlas. Keď Pán Boh volá naše meno, aby sme reagovali tak ako Abraham. Hľa, tu som, Pane. A keď Pán Boh k nám prehovorí, aby sme znovu reagovali tak ako Abraham. Aby sme nielen počuli, ale aj počúvli, poslúchli. A potom bude tak krásne svedectvo nášho života, pretože sa splní Božie zasľúbenie, požehnám, áno, požehnám ťa, pretože si poslúchol na môj hlas. A to aj vám naozaj z celého srdca všetkým úprimne želám. Amen. Kazem dnešních vztahů to staré zubko hřích. Vládne lidským myšlenkám, člověk neví kudy kam. Ježíši je však možnost vítězství, Ježíš je vítěz nad hříchem. Vítězství získává každý, kdo opravdu ví zájem má. Vítězství nad hříchem, Ježíš je vítězství.
každému zodpovědnost zůstává. Každý i ty ji také má. Přečtu ti jeden verš, milí příteli, z Bible, z Božího slova, kterým Bůh promluvil ke mně a kterým bych chtěl dnes promluvit k tobě. Zkus mne nyní v tom, pravý Hospodin zástupu, nezotvírám-li vám nebo tobě průduchu nebeských a nevylej-li na tebe požehnání, takže neodoláš. Měl Abraham nějakou záruku, že všechno dobře dopadne? Měl nebo neměl? Možná, že se ptáš, mám já nějakou záruku, že když tedy zkusím Boha, že to všechno dobře dopadne, že na tom něco je? Když jsem pochyboval, dneska už nepochybuju, zkusil jsem, dal jsem Bohu celý svůj život se všemi jeho oblastmi. Někdy je to dost složité, ale stojí to za to. Bůh svému slibu dostal. A myslím, že tak jako já by tu mohla stát většina lidí a říct to též. Nebe a zem jednou schvátí oheň. Hory se zvrátí do moře. Když však budeš věřit, když zkusíš, poznáš, že Bůh svému slibu dostojí. Zkus Boha, který ti v Pánu Ježíši Kristu připravil spasení. Dobrý večer, brat můj. Neprišiel som len tak, bez cieľa, z dlhej chvíle. Bolesť duše rozkázala prísť. Včera v noci som nespal. Chodil som pod hviezdnou oblohou a díval sa hore. Jedna hviezda spadla a zhasla. Vtedy som si spomenul na teba. Vidím, do príjemných tónov ladíš svoju reč. Ja však musím inak. Ako ti to povedať? Do akých slov vložiť tento výkrik? Prečo si opustil bratov? Ako chceš žiť bez nich? Viem, v posledné časy nemáš rád takéto slova, ale ja ich musím vravieť. Rozumieš? Musím. Ja som 10 rokov hľadal Boha. Všade som ho hľadal. V snehovej výchrici v Tatrách i na teplých jarných lúkach, v hluku veľkomesta i v tichých kostolných laviciach. Pamätám sa, raz som celú noc blúdil mesačnou krajinou. Čakal som zážitok, zjavenie nebies. A keď nič neprišlo, keď mlčal nekonečný priestor okolo mňa, rozplakal som sa zúfalým nárekom. A tak som žil a prežil tisíce dní. Ale na ten jeden nezabudnem. V ten deň som konečne stretol živú božskú myšlienku. V ten deň som Boha našiel. Brat môj, vieš kde? Vo svojich bratoch.
Oj, keby si to pochopil, keby si uveril môjmu slovu. Nie slovu. Duši, ktorá hovorí ku tebe. V bratoch žije Boh. Vieš, keby svet zapálil všetky lampy, ktoré má, dali by menej svetla ako oči môjho brata. A keby svet poznášal všetky svoje pravdy, všetky veľké poznania a plány, je to menej ako jedno slovo brata v mene Hospodina. A keby svet dával všetky svoje dary, všetku moc, je to málo. Je to nič pred tým, čo ti dáva brat. Pomoc pokánia. Pomoc pri vyznaní hriechov. A keby sa rozhneval svet, keby sila krivdy, sila pohany lámala charakter a česť, čo je to proti sile, ktorú má modlitba dvoch? Nebudem vravieť ďalej. Veď vypovedať sa ani nedá táto osudná života pravda.